Ní sin bhéiteach plán de chuid an air iompar Cornelí ar Hamóní gur féidir brathar chána leictreacha a gur gach toras chur éimean Ryan a phlean fi bhráid an rialtas ar maidin. Faoin blean bheoh gréasán luchtóirí ard chucht ar fud na tíre, agus ní bheoh fad níos mú na 60 km atarthú. Cosnóg sé 100 milliún euro an plán seo chur gríoch lomanis tá tinaltar Fergus Keane. Fergus, der nóí ceantas a rudí chur an imníor híníú go neirdaoine chur an imníor hu maidir le Gluaisteáin leictreacha cheannach ná. Well, an mai mé ábal te tamáin síos go iarthar churcí, nó sús trasna go dí mullen gar, nó áitir bis a tír, gan a bheith bortha faoi luchtú. An réitóid plán an ara an aib sin dar leat? Well, dear great Fatna, Captain Gwil Gluaisteáin Mahone Hannah féin in airing. Tá Gluaisteáin Mahone ar fud na tíre agus na sé cúnta cuma. Tá pointe luchtaithe I gach baile an airing atá níos mó ná 1,000 duine faoi láthair. So tá ceanna Cairn Donna, Bon Crana agus I Béra agus Danganí Chúis cuma agus ar fud na tíre. Agus cumála sin tá réan na Gluaisteáin ag ardú deargurní gach bliain cuma. A bhí Ecar ar chríal a gomsa 10 mbliain ó hin agus nuair a bhach réan 8 km is tócha ar ach anis tá mig fécant agus tá réan 600 dahad ar marc amháin atá ann in airing ó bhon go bar 500 km is féidir dul ó bhon go bar go dtí Dainní Chúis agus mar sin ar aon chríal amháin is tócha agus well tá costas an ard ag bhaint le Gluaisteáin sin ar nói ach bhís ag fécant ar an Volkswagen ID3 so tá réan 400 kilometer ar sin so is tá siad ag ardú an tam go léir so ní bheoh gáil a luchtú ach a bháin sa bhaile so beag ní smó luchtú á dhéanamh sa bhaile ag daoine deirtar gón íling go bhfuil cad é an statistic bhfuil nócha faoin géad tas na trosanna faoi 8 km. So tá an sais an búrtha sin ann fós ach níl mórán gá leis a heile is tócha. Agus an nitréis seo díortha eile go gcuireann an rialtas nó údarrás peblií a leireasteach agus go mbíonn siad ag iarraidh infrastructúr den chinál seo chur ar fáil. Yeah, déantar mar níl mórán really monoróí Gluaisteáin sásta é sin a dhéanamh seachas beidir Tesla agus cosúla sin. So tá siad well san Eorp tá na pointe luchta is mó san na tíortha is sebra. So an íseal tír na pointe is mó so tá 7,000 lucht pointe luchtathe an sin an Germánach an Frank 5,000. So na tíortha sin bhfuil an sebra sound tá alán pointe ann agus alán inéistíocht ón rialtas. Ach tá chorus de friúil eile ag fécant ar tíortha agsúla so sa túlan tá siad ag fécant ag déanamh stadéir ar bóthar leictreach. So ní bheoh aon gá le stoppa. Bheoh an lochtú á dhéanamh fada sa táú ag tmáin, so bheoh sé sin ar rás agus tá stadéir dhéanamh ar sin sa túlan agus sa Frank. Agus I tíre eile cosúla Israel tá chorus ann atá siad ag déanamh stadéir ar gombeoch an calorí folamh á athrú le ceann lán. So ríis ní bheoh ní bheoh tú ag fannacht fadas tá an ceann á luchta bheoh just athrú calorí an sin. So tá lán chorus á stadéir ag daoine agus ag tíortha agsúla agus alán inéistíocht a chuir isteach mar tá spruc ag an Aontas Eorpach laidú 50 faoin géad carbón riamhan bliain fithe trocha so caithfar ar líad 6 milliún pointe luchta a bheith ann ar fud na Eorpa go dtí sin agus tá míad a bhad ó sin is tócha. Bí mig siúil timpeall le mo bhadra Fergus agus fecum tithe mar hampla nachhfuil causa acu nachhfuil áit parcála lethe acu agus chuide acu tá Gluaisteáin leictreacha agus tá bíonn srán go dul amach ar an gosán a bíonn sé clúdaithe acu carcalóir. Bhfuil sé sin sáfúil nó an bhfuil gála smíanamh déag an faoi conas carú leis na daoine sin? Yeah, well, yeah, bhí an 5 sin a going a gcónaí agus le árasán agus mar sin agus thug mé faoihearra go bhfuil plana an ara chorus luchta chorus staach an árasán comá agus tá deontas faoi le
de Guine in Orison, pointe luchtaithe Gluaisteáin, agus cosúla gachród eile, rivan tógáil Orison, bacór gombeach an tógáilí ag denmh plan de luchtú comá leis an parkáil. Tá sé anna Ecar dhéanamh, nuair a bhíon na Orison suas, agus an five céine le tithe atógach beidir gá céad bliain ó hin, it's a Victorian era na mar sin ní raibh siad ag súil le pointe luchtaithe, bhí siad ag súil le capal ag tógan gúil isteach sa cúil Gardaín. So tá an five an sin agus just sé sin an five is mó stócha. A ceantas na cóirla cúntaí tugann siad parkáil Saoirneasca do Guine atá ag luchtú a Gluaisteáin, so beidir gohfuil an rá sin ag daoine aigen. Cacolóir fegus cín inaltóir gur míle maithagad léirgus anna léir mar as go nach ar na ceistena seo gur maithagad a sochta bheling ar an glór.